Ang kasa se ang pukui o silai baklai o gonna o se tini dikhe ma tongkho. Gonna o se tini dikhe ma. Boroni nirok? Chwng de, chwng jam Belonia klani. Belonia. Doctor twlang ha? Doctor ni no. Doctor o khe iya khe longmani. Longmo se, hingkhe bung khe aphuru bodi khe longmo ya, yate ya jengja khe Baikhora o teha Baikhora hospital ni Santi Bazar ni uchi Baikhora o twiye ham tongmono. Tini khe suti me ma. Hingkhe aidro yo khe sulai tongmono hingkhe chukhe bo khe maihok khuisa tini suti me khe no thangnai ba maihok khuimi. Aino silai se lokhlai mi wng khusi wng mi sao. Tabuk hospital ni direct phaimani. Hingke bwslai to bebak se sompai hale. Silai no somtha. Bo kok rok samaya? Ab tinle to se samaya ang thangwa abo se. Kok samaliya? Tabuk kok saliya? To kok samaya ang tongo. Oh. Bo gonna o se te inde khe wngwi sao. Tabuk kok saya na? No kok de sama. Ta wanadi kok sanai, tabuk no kok sanai, ta wanadi tabuk no kok samanai do. Bo kunu bono ta wanadi bo kok rok sam. Bwslai tabuk hai khe sob somoi karijak. Kali hai khe. Kali hai khe wngo. Mane bisingo damaya. Damaya, tini puaimai. Tini puaimai khe damaya wngkha bung. Bo no rok bono hospital o ang chati na ring kha khe. Ani silai loklai thangwi loklai thangwi khe ang khe mangwi mama se de no ani krise krio krise krio ano gonna se yo hai thao hospital bisingo. Bisingo damaya bwslai? Damaya. Kok sanai ta wanadi tabuk Kaitorni mungwi kaisa khai tongdi. Ang pho hamrwmaya do, Kaitor se hamrwnai, ang le borok si. Hai phano chwng jotono Kaitorni thani, chwng to Kaitorno se puito khlaima ba, Kaitorno no chwng yaphar lainai pal pal. Chini yaphar mani bisingtwi no Kaitorno hamrwnai. Ang bo mungsa sukti kwrwi, hai phano chwng pal pal suriwi nailainai. He? Habdi. Jisuni habdi. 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 Jisu bani bwsani o soitan nwng kwpla rwdi Kaitor ame badi thani apharo. O soitan Jisu mai thani. Phola kwtharni phan bai thani. Jisu mai thani. Oboni bwslai no habrwdi Kaitor. Habdi. Habdi, habdi Jisuni mui. Oboni bwslaino habrwdi Kaitor ame bani thani yapharo. Habdi, habdi, habdi. Jisu boni bwsakno nwng tas khari Kaitor. O phola kwthar nwng phaijadi boni bwsakno nwng tas khari. Tas khari, tas khari, tas khari, tas khari, tas khari, tas khari. Habdi, habdi, habdi. Jisu ma habdi. Habdi. Jisu ma habdi. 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 Jisu ma habdi. Jisu ma habdi. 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 Are. Jisu ma habdi. Jisu ma habdi. O boni bwslai karimani no nwng habrwdi Kaitor. Boni bwslai no habrwdi Jisu ani thani yaphar. Jisu ma habdi. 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 Habdi, e habdi, habdi, e habdi, Jisu ma habdi. Ta phadi, ta phadi. Soitan ta phadi. Soitan ta phadi. Jisu ma habdi. Habdi, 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 habdi. Soitan ta phadi. Jisu. Chini sir no ang puila no swngo, tini o jaga o phai sok paimani, tamni bagwi tini o jaga phai sok paikha, chwngno kisa sai khwna rwkha hwnkhe chanai. Ang oro phaima khe chwng phaima khe, hwnkhe ya chwng aro aidruk o phaini thwikha o khe bo aswk thangkhe ba gonna mane silai buslai bakhlaiye. Hwnkhe chini nukhungo kisa wngwi aswk pa khe tongo. Hwnkhe abo wngmani hwnkhe chwng obo Jampui 18 block o thangkha. Aro thangkhe sahwikha bo, iro o se thangdi ani thaipai ya hwnkhe chwng. Miya sok paima logi logi no nini je logi, bahai wngkha? Ji ang chwng sok paima logi no hwnkhe chwraha hwnkhe sir bai bo malaiha. Sir bai ro o khe bong kok se ekdom samaya ma. Tini le, abo loge loge sa sa le sa thangnai ha. Hwnkhe chwng phano Isorno kha khe phaimo.